Fatasihhu wasiyatu bihajjin tatawwu'in, dan sahlah wasiet deungon haji sunat pada peundapat Azhar, karena geubina di ateueh peundapat Azhar min dukhulin niyabah fihi, daripada masôk niyabah padanya haji sunat, karena geukih ateueh haji fardu. Peurtama ilée ibadat nyoe na ibadat madaniyah mahdhah, na ibadat maliyah mahdhah, na ibadat meujampu badaniyah dan maliyah. Teumasok ibadat badaniyah mahdhah seumayang, ibadat maliyah mahdhah zakeuet, ibadat nyang meujampu badaniyah dan maliyah haji. Ha, di nyang jeuet tayue gantoe bak ureuëng laén meunyoe ibadat maliyah atau na masyub bil maliyah, meujampu ngon maliyah. Nyang ibadat badaniyah mahdhah lagée seumayang, hanjeuet yue gantoe bak gob, hanjeuet niyabah. La yadkhulun niyabah, hana itamong niyabah nyan. Haji inoe meunyoe haji fardu nyan ittifaq mengatakan bahwa jeuet taniyabah bak gob. Ha, nyang persoalan nyoe haji sunat, karena hana geutuntut secara jazim haji sunat, sabab ka selesai rukun. Rukun Islam ka lheueh tapeubuet tanyoe, haji pertama. Haji kedua, haji sunat. Sah tawasiet haji sunat. Nyang lazim watée tawasiet, berarti kon droe tanyoe peubuet, gob. Gob peubuet keu haji tanyoe. Pertama ilée karena haji nyan teumasok ibadat nyang jeuet taniyabah, jeuet tagantoe bak gob, maka sah tawasiet deungon haji secara mutlak. Adapun mahal khilaf, meunyoe haji tatawok. Ha, inoe nyang geuseubut inoe mahal khilaf, sebab meunyoe haji fardu nyan hana khilaf. Sah wasiat deungon haji tatawok bak peundapat Azhar, karena geubina ateueh peundapat Azhar daripada masôk niyabah padanya haji tatawok, karena geukias ateueh haji fardu. Wa muqabiluh, muqabil Azhar, yaqul, berkata, ad-darurah fil fardhi muntafiyah fit tatawwu'. Ha. Kondisi darurah pada haji fardu itu ternafi pada haji sunat. Nyang haji fardu darurah. Ad-daruratu tubihul mahdhurah. Nyang ka darurah kan ka membolehkan ata nyang geularang. Ha. Sementara haji tatawwu' hana darurah. Lagée hanjeuet seumayang sunat lam pesawat, meunyoe teukeudi hana udhu, hana tayamum. Sabab seumayang sunat hana darurah. Seumayang fardu lagée jih. Tapi meunyoe na udhu atau na tayamum, nyan barangkapeue seumayang sunat jeuet lam kendaraan walau hana meuhadab kiblat, hana meucé rawatib. Memang nyang geupeugah lam fikih rawatib, tapi dalam geupeusama lagée rawatib, duha, tahajud, seumayang sunat mutlak, nyan meunyoe na udhu. Geutanyoe na udhu, tabeurangkat ngon moto. Ha, sira tajak ngon moto, taseumayang ju sunat. Nanti noh hak gohlom lheueh duha kan, seumayang lam moto. Teuh kiblat nyang keu arah maksud, arah tujuan nyang keu kiblat. Jak takengon, keu takengon kiblat tanyoe. Jadi, meunyoe seumayang, meunyoe hana udhu, hana taharah, baik tayamum atau udhu, nyan hanjeuet seumayang sunat. Nyang seumayang hormat watée deh keu fardu tok. Maka meunyoe seumayang hormat watée lam pesawat, nyan nyang fardu tok, rawatib hana payah. Bagi hana darurah untuk seumayang sunat. Inoe meunan cit haji menurut pandangan muqabil, haji sunat hana darurah. Maka hanjeuet tawasiet haji sunat, han sah. Ha, beda ngon haji fardu. Wa zahir ala sihah annaha tuhsab minas sulus. Yang zahir ateueh pendapat sah bahwa sungguhnya wasiat dengan haji nyoe geuhitong minas sulus, sebahagian daripada sepertiga. Ha, cuman, di dalam bak qaulul matan lam Amirah, sah wasiat dengan haji tatawwu' bak pendapat Azhar, huma jariyani aidan fi man mata min ghairi hajjin li adamil istita'ah. Nyan khilaf Azhar dan muqabil nyan juga berlaku pada ureuëng nyang meuninggai hana pernah geuék haji karena hana istita'ah. Tanyoe meunyoe hana pernah lom istita'ah, nyan hana wajéb haji. Watée hana wajéb, huköm tawasiet jak ék haji hana wajéb, nyan kiban. Ha, nyan na khilaf cit. Di pendapat Azhar sah, pendapat muqabil hana sah. Fa in kanal hajju anhu, walau watée taék haji daripada ureuëng nyang hana wajéb haji karena hana istita'ah, yaqa' an faridatil Islam, rhot keu haji fardu dalam Islam. Meunoe nyang sering terjadi khilafiyah, ha, masalah huköm nyan, masalah pat ta-ihram. Hu mikat si mahjuj an, hu mikat si hajju. Ha, nyan na khilafiyah memang. Nyang pendapat nyang kuat dalam mazhab Syafi'i, mikat si mahjoj an. Berarti meunyoe gobnyan geuék haji, geucok mikat di Yalamlam, payah jak Yalamlam nyoe. Ha, meunyoe geucok mikat Bir Ali, payah jak Bir Ali. Ha, tapi nyang pendapat lam mazhab Hanafi dan pendapat saboh taifah daripada Syafi'iyah, jeuet mikat ureuëng ék haji. Nyan teumasok ureuëng peubuet umrah. Peubuet umrah keu gob, pat geucok mikat. Ha, ureuëng nyang geupeubuet nyan si mahjoj an atau si mubdal an, meunyoe geujak haji droe atau umrah droe, pat geu-ihram. Meunyoe geujak dari Madinah, geu-ihram di Bir Ali. Tapi meunyoe taneuk peubuet ihram umrah keu gob, nyoe tadong pendapat rajeh, tapi payah sewa moto jak Bir Ali. Pulang balek, 700 rial biasa. 700 rial pulang balek karab 3 juta. Nyan meunyoe taneuk umrah, hanjeuet Tan'im. Tapi meunyoe tadong pendapat taifah minas Syafi'iyah, saboh jamaah daripada Syafi'iyah atau pendapat lam mazhab Hanafi, sah ta-ihram umrah dan haji bak mikat geutanyoe tukang badal. Ha, nyan persoalan khilafiyah. Man meunyoe mita payah, dong pendapat rajeh. Meunyoe tadong pendapat kedua, mudah bacut. Nyang akan berkaitan dengan haji tatawwu'. Berarti nan peue kesimpulan surah haji. Meunyoe ureuëng gohlom trok watée beurangkat, ka lheueh geudaftar, péng nyan na wajéb dibadai lé ahli waréh. Meunurot taeu peunjelasan dalam, kareuna hana itamong dalam istita'ah lom, hana wajéb. Sebab istita'ah keunan dua deh, istita'ah secara maliyah, istita'ah secara fisik gobnyan, imkanus sairi, imkanus sairi nyan mungkin berjalan. Pajan imkanus sairi watée ka trok jatah beurangkat gobnyan, si contoh geudaftar 2012, jatah beurangkat 2026. Nyan thon 2026 baru imkanus sairi. Nyang meuninggai gohlom 2026, ata nyang ka lheueh geudaftar bak Kemenag nyan jicok pulang lé ahli waréh, hana payah badai haji. Sebab nyang ka lheueh geudaftar 25 juta nyan untuk meurumpok porsi, gohlom seb nyan, payah tamah lom. Maka jih ureuëng untuk tamah lom nyan kan gohlom pasti na harta kah. Kadang cit nyan tok nyang na, nyan payah mutang bak gob. Mutang bak gob untuk meurumpok leumboi antri, untuk meurumpok porsi haji, mutang péng 25 juta. Hana glah lom péng 25 juta nyan. Ha, teukeudi singoh ka trok thon beurangkat kan payah tamah cit. Na nyang 40 juta, teugantung meunurot thon beurubah-rubah. Ha, na nyang 40, na 35. Berarti lé ahli waréh jeuet geucok keu peurae, keu pusaka péng nyang ka lheueh geudaftar bak kantô Kemenag nyan, bak bank. Hana meusti beugeujak badai haji. Sabab almarhum gohlom istita'ah geuanggab. Ha, ureuëng meunyoe gohlom istita'ah, nyan haji gobnyan meudeh tamong lam tatawwu', walau watée tapeubuet ka haji fardu. Makna tatawwu' hana lom geufardu ateueh. Ha, sehingga meunyoe tawasit haji na khilafiyah lagée peugah dalam kan. Ha, berlaku khilaf azhar dan mukabir pada ureuëng nyang maté daripada hana haji karena hana istita'ah. Walau haji teuta-ék keu gobnyan rhot keu haji Islam. Geutanyoe hana péng tajak haji, man keubeutulan na hadiah. Ha, meurumpok hadiah imé lé sidroe ureuëng. Ha, teuta-ék haji karena nyan haji phon ka rhot keu haji fardu cit. Tapi hana wajéb. Hana wajéb jak, watée ka tapeubuet rhot keu haji fardu. Wa yuhajju min baladihi awil miqat. Dan dihajikan akannya ureuëng nyang wasiat bunoe daripada negerinya atau daripada miqat, kama qayyada, sebagaimana geukait keudroe. Ha. Jadi, pat ta-ék haji gobnyan, peue idéh daripada miqat atau dari balad. Nah, sabab itu berkaitan dengan penggunaan péng. Péng nyang geupeuteubiet nyan, peue péng dari balad ka geukira atau daripada miqat, sebagaimana geukait. Nyan tergantung, meunyoe geupeugah ék haji dari gampông, ka keuh dari gampông berarti penggunaan péng dari ureuëng nyang wasiet nyan. Bék tajok péng ubé seb keu udeb Makkah, tiket inoe itanggong mak droe. Jadi mulai dari tiket payah bloe cuma. Nyoe tiket nyan lé takoh keu tiket mantong na itamong lam sulus atau iteubiet dari sulus. Nyoe iteubiet dari sulus, meunyoe wasiet lam watée sakét maté, han sah. Nyang sah bak sulus tok. Jadi, yuhajju, dihajikan akannya si musi dari negerinya atau daripada miqat, kama qayyada, sebagaimana dikait lé si musi. Wa in atlaqa, dan jika diitlak lé si musi, fa minal miqat fil asah. Meunyoe teukeudi lé si musi nyoe hana dipeugah dari pat, nyoe geukalon daripada miqat. Karena geupeutanggong ateueh akal derajat, sikureueng-kureueng derajat, ihram haji dari miqat. Sabab lewat miqat hanjeuet lé, ka dosa. Sabab ihram haji jeuet gampông, inan Bireuen taihram haji jeuet. Tapi meunan taniet ihram, langsung berlaku hukum dalam ihram. Ha, sikureueng-kureueng derajat untuk ihram, miqat. Miqat nyan kan teumpat musti inan taihram, batas terakhir, batas finish. Jadi, meunyoe talewati miqat nyang ka lheueh geuteuntukan hana ihram, tanyoe keunong dam isaah kheun, peulanggaran. Untuk sah ihram hana meucé di miqat, jeuet min wara'il miqat, min wara'il miqat nyan sigohlom trok bak miqat. Ha, inoe di Bireuen ju taniet ihram, jeuet. Cuma meunan taniet, meunan berlaku segala larangan ihram. Ureuëng nyang geuwasiet geuyue ék haji keu gobnyan, nyan pat taihram tanyoe. Meunyoe hana geuyue inoe gampông, gaki ideh bak miqat taihram. Nyan bak surah geubeulakukan secara mutlak. Geuwasiet secara mutlak untuk peubuet haji keu sidroe ureuëng, nyan ihram bak peundapat sah minal miqat. Wasani min baladih, kheun peundapat muqabil dari balad aju. Ha. Li'annal ghalib at-tajhid lil hajj minhu. Karena nyang kebiasaan persiapan untuk haji dari balad. Mempersiapan haji kon ihram tok. Ha, bekal, belanja, bawaan, barang, makanan. Nyoe jameun hana pat tabloe makanan. Maka ilat peundapat muqabil nyoe geubantah lé peundapat phon, wa urida bi annahu laisal ghalib al-ihram minhu. Diiktirkan akannya pendapat asah dengan bahwa sungguhnya pekerjaan tidaklah yang kebiasaan itu ihram daripadanya balad. Padahai na ureuëng ihram di gampông kon. Ureuëng beurangkat i Bireuen di asrama haji mantong ngon bajée seragam, kon ngon bajée ihram. Pajan barô geusok bajée ihram? Meunyoe geulumbang keudua dari bandara, dari embarkasi. Meunyoe teukeudi kon geulumbang keudua, watée beurangkat di Madinah, Makkah. Sabab sistem perjalanan haji Indonesia dua macam, na geulumbang phon, na geulumbang keudua. Geulumbang phon tamong Madinah ilée, geulumbang keudua langsung Makkah. Teuka selesai haji baru jak Madinah. Nyoe ureuëng geulumbang phon nyan beurangkat ngon pakaian seragam biasa dari Indonesia sampai trok keudeh u Madinah. Lheueh lapan uroe di Madinah, brat uroe keu-19 beurangkat u Makkah baru pakai pakaian ihram. Meunyoe ureuëng geulumbang keudua dari Indonesia beurangkat langsung u Makkah, treun di Jeddah. Jadi karena bék menyulitkan ihram di Jeddah, perintah pakai pakaian ihram di asrama haji. Sebab meunyoe hana, enteuk takot geupakek lam pesawat. Nyoe lam pesawat meusigoe tabeudôh mandum, pengaruh keseimbangan pesawat. Atau meunyoe trok u bandara Jeddah pakek pakaian ihram mandum, nyoe memperlambat pemberangkatan u Makkah. Sebab inoe SOP, standar operasional haji inoe, meunan treun pesawat langsung ke imigrasi, dari imigrasi langsung ke bus. Hanjeuet meunumpuk ureuëng. Sabab siteungoh jeuem teulat pemberangkatan dari bandara u Makkah, nyan ka trok jamaah laén. Sabab pesawat antri dum treun. Tanyoe jamaah Aceh tu gohlom ék bus. Mantong inan bak ruang tunggu ka, ka trok jamaah dari Jawa, ka trok jamaah dari Sulawesi, trok jamaah dari Kalimantan. Maka inoe peugah SOP, meunan lheueh selesai migrasi, ureuëng langsung paroh di dalam bus. Jadi meunyoe ibi keuseumpatan gantoe pakaian ihram di bandara, memperlambat. Tulông jak haji wari besa mantong di bandara. Ha, watée nyan gohlom na standar operasional haji lagée model inoe. Lewat lé masa Covid ka mulai ketat standar sistem jih. Maka jih pakai perintah di bandara, di asrama haji kan yue sôk bajée ihram. Karena supaya mangat memudahkan trok keudeh. Jadi ilat peundapat asah inoe gak peugah tajhid. Tajhid nyoe kan persiapan. Persiapan ureuëng jak haji kai gampông kon. Jawaban jih beutôi, kon meumandum. Hai persiapan menyangkut ngon belanja, persiapan menyangkut ngon pakaian-pakaian nyang geubutuhkan, persiapan menyangkut ngon makanan-makanan nyang gobnyan han ék bu ideh, mé asam, mé nyoe, mé jéh dum. Tapi untuk ihram pane na ghalib ureuëng ihram gampông. Nyang ghalib ihram bak miqat. Ha, maka geubantah ilat peundapat asah lé peundapat, ilat peundapat muqabil lé peundapat asah. Wa urida, dibantahkan akannya pendapat kedua dengan bahwasanya pekerjaan tidaklah yang ghalib itu ihram daripadanya balad. Yang ghalib ihram bak miqat, kon bak balad. Walau sah ihram bak balad. Wa hajjatul Islam, bermula haji Islam min ra'sil mal, itu geukoh daripada ra'sul mal, sama lagée laénnya haji Islam daripada utang-utang. Artinya, meunyoe sidroe ureuëng ka na istita'ah wajéb haji, tapi hana geujak karena keuburu meuninggal, nyoe untuk biayai haji Islam gobnyan, nyoe geukoh bak ra'sul mal. Makna ra'sul mal hana kalon bak sulus, bak seluruh harta gobnyan, bak pokok harta geukoh. Sama lagée utang-utang laén cit. Berarti meunan meuninggai han jeuet geupeurae ilée, payah geukoh ilée untuk bayeue utang. Ha, meunan lé meuninggai payah geukoh ilée untuk peuék badai haji. Ha, meunyoe haji nyan ka istita'ah. Makna hajjatul Islam nyoe keulawan haji tatawo, keunan haji kafé. Di mana haji Islam, haji yang merupakan rukun Islam. Fa in ausa biha min ra'sil mal awi sulus, nyang huköm droe jih geucok bak ra'sul mal. Teukeudi ureuëng geuwasiet dengannya haji Islam dari ra'sul mal atau sulus, umila biha, niscaya diamalkan bihi, dengan apa yang geuwasiet lé gobnyan. Makna umila bihi, umila bi qaulihi. Jadi, meunyoe huköm droe jih geucok bak ra'sul mal, makna sidroe ureuëng geuwasiet sengaja, nyoe kacok badai haji lôn eunteuk bak sulus, atau kacok badai haji lôn bak ra'sul mal. Nyan meunyoe ka geuwasiet lagée nyan, nyan geuamal lagée wasiet gobnyan. Ha. Wa in atlaqa, dan jika geuitlak akan wasiat, biha, dengannya haji Islam, maka geucok daripada ra'sul mal ateueh asal. Makna geucok daripada ra'sul mal ateueh asal, karena nyan nyang huköm asal. Ibarat lam kitab Nihayah, li'annaha min ra'sil mal asalatan. Meunoe alal asli kan? Nyan lam kitab Nihayah, asalatan. Artinya, geucok bak ra'sul mal nyan asalatan, huköm asal. Berarti nyang mukhalafah asal, meunyoe na geuwasiet bak sulus, baru geucok bak sulus. Man, pu hikmat faedah ya wasiet-wasiet bak sulus. Ha, na hikmat. Salah saboh faedah jih, untuk menyelamatkan ahli waréh ke. Jadi, meunyoe hana geuwasiet minas sulus, eunteuk, lé ahli waréh jiicok di luwa sulus. Ka ditinggai harta keu ahli waréh. Di rifqan lil warith, rifqan nyan untuk geubantu atau bersikap lembut keu ahli waréh. Teuingat geuh bék hana tinggai sapeue na keu aneuëk nah. Jadi teuingat bék hana tinggai sapeue na keu aneuëk, geuwasiet teut, nyoe haji lôn nyang ka wajéb kacok bak sulus. Ha. Berarti nyang dua sulus teut nyan ka seulamat keu ahli waréh. Tapi meuhana geukheun kacok bak sulus, nyan boleh jadi eunteuk biaya untuk badai haji gobnyan jiicok di luwa sulus, ka ditinggai keu ahli waréh. Ha. Maka inoe kiban nyang kheun si musi teutap geupeurtimbangkan. Nah, nyoe kheun musi, nyoe biaya haji lôn badai jih neucok bak sulus. Cok bak sulus. Oh, nyoe neucok bak ra'sul mal, cok bak ra'sul mal. Oh, hana ipeugah pat cok, nyan baru geucok huköm asal. Atau huköm asal min ra'sil mal. Nyan makna wa in atlaqal wasiyat fa min ra'sil mal alal asal. Wa qila kheun ki minas sulus. Ha, kheun ki geucok bak sulus cit. Hanjeuet cok bak ra'sul mal. Alasan li'annahu masraful wasaya. Karena bahwa sungguh sulus itu tempat geutasaruf wasiat. Objek wasiat adalah bak sulus. Maka dihamalkan akan sebut wasiat, ateuehnya sulus. Inoe sidroe ureuëng na lafai sareh wasiat, tapi hana geupeugah dari objek teuh geucok wasiat. Nyoe meunurot peundapat ki geupeutanggong keupada sulus. Berarti hanjeuet cok bak ra'sul mal. Nyan sép hana ideh jak berarti, hana sah wasiet. Hana sép, Pak. Kecuali meunyoe na ureuëng nyang tem badai murah kan. Ha, atau na ureuëng ideh. Ureuëng ideh nyang hana payah biaya, hana peureulée tiket cit kan, teungoh i Arab ideh. Geutem badai, tameuhai meunyoe payah tatanggong tiket dari inoe. Meunyoe ureuëng ka trok ideh keu badai kan, paling keu biaya untuk tasreh kan. Lagée lawét nyoe na tasreh tamong Arafah. Kiban? Nyang teuh? Ha. Haji. Ha. Haji? Oh, meunyoe sidroe ureuëng ka wasiet haji. Oh, ka wajéb, beutôi. Sidroe ureuëng haji ka wajéb. Geuyue cok bak sulus. Nyang ka geucok bak rasul mal teuh. Cok huköm asal. Lam Amirah na. Lam Amirah bak qaulul matan awi sulus, wa yakunu faidah dzikri sulus ar-rifqu bil warasah bi muzahamatil wasaya fihi. Summa illam yafi sulus kummila min ra'sil mal. Geutakmil daripada ra'sul mal. Nyan sép sulus. Sabab ka wajéb lagée tapeugah bunoe, haji ka wajéb syar'an. Kon wajéb geupeuwajéb geuh nyan, syar'an wajéb. Tuhan peuwajéb. Man, bunoe kan, haqqullah kan ahaqqu ayyuqda. Hak Allah leubeh beurhak ditunaikan, dibayar. Ha, tamah bak rasul mal. Ha, jicok laén ni. Berarti kan idang bak sa sinteut. Cuman berarti meunoe idang simpulan surah, geupeurtimbang syarat nyang geupeugét lé ureuëng wasiet, meunyoe teukeudi sép péng ngon nyang syarat, hai syarat bak sulus, sép péng nyang geupeurtimbang. Nyang han sép hana geudeungoe ti. Nyang han sép teuta geucok bak rasul mal. Meunoe beda asah ngon mukabil lé, ngon peundapat ki. Di peundapat ki, walau meunyoe diitlak geucok bak sulus. Meunyoe peundapat mu'tamad geucok bak ra'sul mal. Ilat peundapat ki geucok bak sulus bak surah itlak karena sulus masraf wasaya, teumpat tasarruf wasiat. Maka geupeutanggong seubut wasiet artinya sulus. Walau hana iseubut dalam wasiet kalimat sulus, tapi deungon na sareh lafai wasiet, nyan lafai wasiet nyan geuhamal ateueh sulus. Nyan keuh peundapat ki. Man na geutulak peundapat ki nyan, kan? Geutulak peundapat ki geupeugah ihtimal annahu aradat ta'kid. Ihtimal watée diseubut wasiat, hana iseubut sulus, iseubut wasiat. Ihtimal maksud si musi untuk takkid, untuk menguatkan. Sebab, peurokon, haji cit ka wajéb lagée bunoe. Haji ka wajéb, nyoe hana tapeuingat, wasiet nyan terjemahan bahasa tanyoe kon peusan. Geupeusan lom. Ha, na keumungkinan lé musi, lé almarhum yoh udeb, haji nyang ka wajéb nyan geujak wasiet, nyan ihtimal untuk geutakkid, untuk geupeukuat lom bak aneuëk, bék sampai hana ipeubuet. Padahai adak hana geuwasiet geuh nyan, haji nyan ka wajéb cit, ha, sabab ka haji Islam. Ha, jadi watée ihtimal keupada takkid, inoe meutaraddud teut, taraddud peucok bak sulus, peucok bak ra'sul mal. Ha, geutuléh lam kitab, "Idza waqa'at taraddudu," apabila terjadi taraddud, wajabar rujuk lil asal, wajéb rujuk bak asal. Teu asal ra'sul mal. Sabab sulus nyan kon asal, nyan meunyoe na diwasiet bak sulus. Adapun cok bak ra'sul mal nyan asal. Inoe taraddud tanyoe, sabab hana geupeusan sapeue, mutlak, geuwasiet seucara mutlak, nyoe meunyoe maté-maté lôn ka peubuet siat haji lôn, nyang geukheun wasiet seucara mutlak. Hana peugah pat cok péng bak sulus atawa kon. Ka teujadi taraddud bak tanyoe, ha, teujadi taraddud, wajabar rujuk lil asal, wajéb rujuk bak asal. Teu asal bak ra'sul mal ni. Wa yuhajju minal miqat, dan dihajikan akannya si musi atau almarhum meunoe daripada miqat, karena hana wajéb daripada di belakang miqat. Ha. Arti jih, makna dunih nyoe qablah. Dalam tafsir, illa yajibu min duni la'allal murad biduni ma qablah min durairati ahli. Durairah ngon daerah rumoh-rumoh ahli keluarga. Ini gampông lah. Jadi hana wajéb ék haji dari gampông, nyang wajéb dari miqat deh. Walil ajnabi ay yahujja anil maiti hajjatal Islam bighairi idzni. Dan boleh bagi ajnabi, dekat ajnabi nyang kon waréh, bahwa berhaji daripada mayit akan haji Islam dengan tanpa idin waréh, bak peundapat asah. Na ngon tanyoe, ngon saboh peujuangan, nah. Na leubeh harta teuh atau ka taék haji tanyoe ka berulang-ulang, taék haji keu ureuëng nyang ka meuninggai, haji wajéb, hana talakée idin bak ahli waréh. Nyan peundapat asah sah. Sama lagée qada utang. Itamong dalam gharamat. Lam fikih istilah jih gharamat. Gharamat nyan bayaran. Sesuatu nyang itamong lam kategori gharamat, hana peureulée keupada idin. Iba? Kiban beda? Beda, rot nan beda ngon kurban. Kurban sabab meunoe, kurban nyoe meunyoe dasar ka hana wajéb. Nyoe pih haji wajéb nyang masalah inoe kan. Kurban dasar hana wajéb. Itu ka tabarok tapeubuet keu gobnyan. Maka hana keu utang nyan bak kon wajéb. Meunyoe haji inoe kan nyang menjadi masalah inoe hajatul Islam, haji Islam. Tapi meunyoe haji sunat, nyan han sah eunteuk na u yum mah. Laisa lil ajnabi ay yahujja anhu tatawwu'an idza lam yusi bihi. Nyan hana geuwasiat. Di sama jih bak huköm jih. Man solusi paling mudah inoe lakée hadiah phala. Eunteuk na geutôb pasai nyoe eunteuk ukeue ngon masalah hadiah phala. Tahadiah phala, tameudoa, nyan mantong tapeubuet haji keudroe teuh, tapeubuet umrah keudroe teuh, taniet, talakée bak Allah pahala umrah nyan geujok keu ureuëng ka hana lé. Lam ulama Syafi'iyah nyang teumasok ulama rayeuk, sultan ulama, nyang peugah hana manfaat doa dan hadiah keu manyét, nyan keuh Izzuddin bin Abdissalam. Nyan nyang paleng sering icok lé ureuëng-ureuëng Wahabi untuk dikonter tanyoe dayah. Ipeugah hai ulama droeneuh, Izzuddin bin Abdissalam, han trok pahala keu manyét. Memang beutôi gobnyan, tapi lam kitab lé Imam Qurtubi, na geuceurita lé Imam Qurtubi, lheueh meuninggai Izzuddin bin Abdissalam, na ureuëng lumpoe geupeugah, lôn cabot fatwa lôn han trok pahala keu manyét. Teunyata lheueh meuninggai trok rupa jih. Ha, berarti geurevisi fatwa lheueh meuninggai kan. Yo udeb na geurumpok revisi. Watée lheueh meuninggai kala rupa jih trok fatwa nyan. Na geupeugah Imam Qurtubi peugah, peugah lé Imam Qurtubi, Syekh Izzuddin bin Abdissalam, kan digelar dengan Sultanul Ulama. Ha, geurevisi fatwa lheueh meuninggai. Kiban? Keramat berarti. Tapi hana ramé, cuman jeuet keu buet gara-gara gobnyan sidroe, karena gobnyan ulama rayeuk, jeuet ikonter pendapat tanyoe lé ureuëng nyang berseberangan ngon tanyoe. Ipeugah, "Hei, ulama droeneuh peugah han trok, peue nyang peugah-peugah trok." Tapi nyang mayoritas ulama berpendapat kan trok kan. Trok keu na bak akhé pasai nyoe na masalah nyan, seudeukah keu manyét trok, doa keu manyét trok, boi peubuet lé waréh, boi peubuet lé ajnabi. Di dalam. Jami'u ma fu'ila 'anil maiti la yusab alaih illa ma udzira fi ta'khirih. Kadza qalu huna wa fihi nadhrun wadhihun kama ya'ti. Ma ya'ti ngon bak akhé bab duke. Seluruh apa yang dikerjakan menggantikan mayit, ha, an badaliyah. Seluruh apa yang dikerjakan menggantikan mayit, tapeubuet tanyoe keu geulantoe mayit, nyan han geubi phala ateueh mayit keucuali barang nyang diudhurkan pada takhirnya. Teumasok nyang geupeubuet lé Subuki geukaza seumbahyang karabat, nyo kah? Ha, nyan takaza seumbahyang keu ureuëng syik atau aduen teuh atau abua teuh nyang ka meuninggai. Tadong di peundapat nyang geupeubuet lé Imam Subuki, na geukaza seumbahyang keu ureuëng nyang ka meuninggai. Nyan ék sah, ék meurumpok phala keu gobnyan, meurumpok meunyoe watée donya gobnyan hana geuseumbahyang nyan kareuna udhur. Pi watée seumbahyang cit langganan tinggai seumbahyang, nyan hana makna berarti. Ti hana faedah. Ti tapeubuet ibadat taniet keu ureuëng nyang ka hana lé, ureuëng hana lé nyan nyoe ureuëng nyang galak peubuet ibadat. Kadang nyan meuudhur syar'i tan geutinggai tan nyan. Hana makna tapeubuet teuh. Nyan wa laisa lil insan illa ma sa'a. Sebab keunan lam hadis nyoe ubah Nabi saboh, "Idza maridal abdu aw safara, kutiba lahu mislu ma kana yaf'alu muqiman sahihan." Artinya, "Idza maridal abdu aw safara," apabila sakit sidroe hamba atau bermusafir. Nyan di hadis sahih, riwayat Muslim, riwayat Bukhari. Apabila sakit sidroe hamba atau bermusafir, dituliskan baginya misil apa yang ada dia perbuat ketika dia mukiman, lam keadaan di gampông, atau sahihan, atau lam keadaan sehat. Ha, ti nyang syarat nyan, beuna tapeubuet ilée, ya watée sehat atau watée gampông. Baru watée halangan geutuléh phala. Di gampông tan jamaah tan, mungkin teuh halangan tuléh phala jamaah. Di gampông meutam taseumayang rawatib tan, mungkin tasakét meurumpok pahala rawatib. Ha, mungkin. Tanyoe seuréng tapeubuet rawatib, keubeutulan sakét han ék, fardu mantong payah tapaksa. Nyan meurumpok pahala rawatib dah hana tapeubuet. Karena emang seuréng tapeubuet taseuhat. Nyan lagée nyan cit, ipeubuet lé gob. Ini pahala geutanyoe. Geutanyoe tapeubuet, ata nyan tatinggai hana udhur. Ha, nyan tapi na wa fihi nadhrun, na pat dong. Nyan meunurot peue kheun nyang komentar Syekh Kalyubi lé. Meunurot Kalyubi, "Jami'u ma fu'ila 'anil maiti la yusab alaih illa ma udhira fi ta'khiri." Kadza qalu, ha, meunan geupeugah lé mereka itu ulama di sinoe. Tapi padanya itu na nazar yang wadhih kama ya'ti. Tu keuh na khilaf-khilaf cit dum. Kemudian, taék haji keu manyét, meunyoe haji Islam, nyan adak hana idin waréh, nyan sah meunurot peundapat asah bagi tanyoe ajnabi, sama lagée qadha utang. Keu tajak bak toko Bina Guna, tatanyong, padum na utang Teungku Pulan ngon lôn. Hana peugah-peugah bak nyan kah? Ha, kan sah, ha? Sah, bang geujak droe, bak rumah na lé utang droe ka lunas. Wasani, pendapat sani, la budda min izni, tidak boleh tidak daripada izinnya waréh. Nyan idin manyét si hana meutasawur, ka meuninggai ban lakée idin. Ha, maka hana, tidak boleh tidak pada idin waréh. Alasan karena mahajat kepada niet. Ha, sabab taék haji kan payah taniet. Ha, taniet keu ureuëng nyang ka hana lé. Mantong na muskil inan, taniet keu ureuëng nyang ka meuninggai, lakée idin bak waréh. Ha, maka lé pandangan pendapat sah, hana payah nyan. Sabab dan lakée idin bak waréh, keupeue lakée idin sabab kon keu waréh taniet. Taniet keu idin, taniet keu manyét. Keupeue lakée idin bak waréh hari. Maka lé pendapat sah, hana makna lakée idin bak waréh. Geuanggab nyan sama lagée bayeue utang, geukiah pada bayeue utang karena haji wajib, haji Islam. Kiban? Hana faedah lakée idin. Talakée idin bak waréh. Taniet kon keu waréh, Pak. Keu ureuëng hana lé sabab taniet. Maka meunyoe haji Islam nyan geukiah keupada bayeue utang, lagée bayeue utang hana payah idin, meunan cit haji Islam hana payah idin. Sabab gharamat nyan, meunyoe bak bayeue utang deh geukheun, sesuatu nyang itamong lam kategori gharam, gharam gharim, gharim ureuëng mutang, gharam bayeue. Hana mahajat keupada idin. Hana lé ureuëng po keudè pih ka hana meuteumé, nyang penting kan ka glah geuh nyan ka. Meusé ureuëng meukat, na meuteumé geuh nyan pané péng, oh kon droe geubayeue han lôn tueng. Biasa ureuëng meukat meunyoe warah hana meunan. Meunyoe warah nyang penting, utang geuh nyan na soe tôb. Utang ka na soe tôb, pané péng-péng jih. Ha, na ijok keudroe langsong atau kon, hana meuteumé. Mantong udeb. Nyan surah bunoe likot. Surah likot peue kheun, dalam, likot i dalam tu. Man mata min ghairi hajjin li adamil istita'ah. Ha, nyan, ipeubuet lé aneuëk. Nyan aneuëk jeuet. Jeuet. Walau hana wajéb. Ayah hana wajéb haji. Tapi hana wajéb, ha? Tak ukeue lé nyan, ha, gohlom trok ba. Ha, tabaca lé bacut teuk. Bunoe ilée lé ajnabi jeuet geuék haji keu manyét hana idin, meunyoe haji nyan haji Islam. Sama lagée bayeue utang, dapat sani han jeuet han beuna idin waréh, karena mahajat pada niet. Walil warith, dan boleh bagi waréh, ay yahujja anhu wa illam yusi, bahwa berhaji ianya waréh daripadanya mayit, walaupun hana diwasiat ia, meunan geuseubut lé Rafi'i lam kitab Muharrar. Berarti, ahli waréh jeuet nan, jeuet berhaji keu mayit walaupun hana wasiat. Watée kheun walaupun hana wasiat kan hana peue beda inoe. Peue haji wajéb, peue kon wajéb. Sabab nyang haji wajéb malah keu ajnabi pih jeuet. Nyang haji wajéb keu ajnabi jeuet, nyoe waréh aula jeuet. Ha, watée geukheun walil warith ay yahujja anhu wa illam yusi, nyan mutlak berarti. Ha, tapi dalam geukait kon. Qauluhu lil warith ay yahujja anhu ay hajjatal Islam kama marra. Jadi tapeugah meudeh kan jadi. Oh, ka. Nyoe lil warith nyang i luwa nyan. Walil warith ay yahujja anhu wa illam yusi kama dzakarahu. Berarti ka keumeunan lé ka kait lé Kalyubi dalam nyan. Waréh jeuet geuék haji daripada manyét, artinya haji Islam, walau hana geuwasiet. Ha. Walaisa lil ajnabi, tidak boleh bagi ajnabi bahwa geuék haji daripadanya manyét, haji tatawwu', meunyoe hana geuwasiet dengannya haji. Ditamah dalam, wa kadzal warith alal mu'tamad. Nah, khilaf artinya. Di pendapat mu'tamad, adak waréh sekalipun meunyoe haji nyan tatawwu', hanjeuet ék meunyoe hana wasiet. Walaupun diwaham di kalam syarih akan sebaliknya. Walhasil, maka kesimpulan bak dalam, annal fardha walau bihasabil asal, bahwa sungguh haji wajib, walau wajib jih bihasabil asal, sama lagée haji Islam. Mana haji wajib bihasabil asal, artinya, ék haji hana wajib gobnyan, tapi meunyoe ka ipeubuet rhot keu haji Islam, nyang mana bihasabil asal. Amman mata qablal istita'ah, sahihun minhuma ma'a adamil wasiyat. Nyang ka geujok kesimpulan. Ka kesimpulan dalam bahwa sungguh haji fardu, walau fardu jih bihasabil asal, lagée haji Islam, daripada ureuëng nyang ka maté gohlom istita'ah, hana sempat na kaya, nyang ka maté hana meumpok ék haji. Nyan sahih minhuma, dari keduanya waréh dan ajnabi, beserta hana wasiat. Nyoe haji sunat han sahih minhuma, dari keduanya ajnabi dan waréh, beserta adam wasiat. Maksud dengan ajnabi nyoe kon ajnabi lam bab mahram, di ajnabi nyoe nyang kon waréh. Wa yadullu lahu kalamu syarih wa qiyasus shaum ay yurada bihi ghairul qarib bil aula minas shaum, li anna shaum ibadat badaniyah mahdhah, wa lidzalika lam yasiha min ghairil qarib walau fardhan au usiya bihi. Itunyok baginya oleh kalam syarih, wa qiyasus shaum, geukias kepada puasa, bahwa dimaksudkan dengannya nyang kon karabat dengan leubeh aula minas shaum daripada puasa. Karena puasa ibadat badaniyah mahdhah. Karena demikian han sah puasa daripada nyang kon karabat, walau fardu deh, atau diwasiatkan dengannya. Ha, jadi tanyoe gurée teuh na tinggai puasa Ramadan, nan jeuet tajak qadha lé tanyoe. Ha, bunoe meunyoe haji wajéb kan jeuet qadha lé ajnabi, walau hana wasiet, walau hana idin. Meunyoe puasa han jeuet, sabab puasa nyoe ibadat badaniyah mahdhah, hana meujampu ngon maliyah. Meunyoe haji meujampu ngon maliyah jih kon badaniyah tok. Wa yu'addil waris anhu minat tarikah al-wajibal maliyah fi kafaratin murattabah. Dan geubayeue oleh ahli waris anhu daripadanya mayit akan daripada tarikah al-wajibal maliyah, akan kewajiban harta pada kafarat yang ditertibkan. Jadi lé ahli waréh pat geucok watée geuneuk bayeue keuwajiban kafarat almarhum. Geucok bak tarikah. Meunyoe na keubah tarikah, nyang kait bagi wajéb teuh waréh peugah. Berarti meunyoe hana keubah tarikah, hana wajéb. Hana wajéb nyoe tabayeue kafarat ureuëng syik, nyoe secara huköm hana wajéb. Meunyoe secara birrul walidain, payah tabayeue. Ureuëng syik tanyoe jameun teuh geupeuudeb tanyoe geumutang kadang péng. Ha, nyan pih kadang keunong geuparak nyan bak timang tanyoe lom. Jadi, meunyoe secara huköm hana wajéb, nyan hana keubah tarikah, nyan minat tarikah kait lil wujub alal waris. Membayar oleh waris anhu daripadanya mayit, pat geubayeue daripada tarikah akan kewajiban mali nyang na pada kafarah murattabah. Contoh kafarah murattabah lagée kafarah meujima, kafarah qatal, kafarah zihar, nyan kafarah murattabah. Pane meuteurtib jih daripada i'taq, it'am, i'taq daripada peumeurdeka dan bi makanan. Wal wala' lil maiti, beumeulah hak wala' geujok bagi mayit. Kafarat na dua macam, na kafarat murattabah, na kafarat mukhayyarah. Sama lagée dam cit. Dam na nyang murattab, tartib ta'dil deh, na dam takhyir. Meunyoe kafarat mukhayyarah, lagée contoh kafarat sumpah. Kafarat sumpah jih jeuet piléh teuh han galak. Meunyoe kafarat murattabah, meunyoe sanggob nyang phon, han jeuet meuminah keu nyang keudua. Dam lagée nyan cit. dam dalam ihram, meunyoe dam isaah atau dam tamattu', nyan murattabah. Meunyoe dam peubuet muharramat ihram, lagée pakék wangian, pakék minyeuk ôk, tôb ulée ureuëng agam, tôb muka ureuëng inong, pakék pakaian neucop, nyan dam mukhayyar, kon murattab. Jeuet bayeue fidyah jeuet. Jeuet puasa, puasa jeuet trok gampông. Ha. Nyan payah tapeurunoe beutuntas, sabab na sibagian jamaah haji susah geutanyoe deungoe dam, deungoe dam dibayang kaméng ju. Jadi, tapeugah uman nyan droen ka meulanggar uman baki mandum ku, ka saboh weue kaméng habéh. Bak le that peulanggaran. Ha, geucok haji tamattu' inan ka saboh kaméng. Enteuk roh pakék minyeuk wangi ka saboh kaméng teuk lom. Ha, ka roh geutôb ulée ka saboh kaméng teuk lom, ka lhée boh kaméng bah. Hana nyang bayeue kaméng dam tamattu' toe. Meunyoe dam peulanggaran laén jih dam mukhayyar. Nyan dam mukhayyar nyan hana payah kaméng, jeuet bayeue fidyah, malah jeuet puasa 3 uroe. Puasa pun hana syarat beu di tanoh hareuem, jeuet puasa trok gampông. Bah? Jeuet meuselang-seling, hana syarat beu meuturot-turot, hana syarat beu meuiréng-iréng. Phui lah meunyoe dam, meunyoe fidyah peulanggaran phui, nyang geuhon meunyoe nyang lagée talewati mikat hana ihram, nyan dam isaah kheun. Nan mantong isaah. Isaah kan peubuet brok kheun, meulanggar. Lagée ureuëng jak haji ilegal, tamong Makkah hana geuihram, iya deuh keu idrop, tamong ngon pakaian bebas sabab visa amil. Ha. Nyan keunong dam isaah nyan. Hai haji, haji sah, cuman buet tanyoe kan. Buet tanyoe memang keu mabrur nyan, wallahu alam. Sabab syarat haji mabrur deh bèk na mengerjakan perkara nyang jeuet keu hareuem. Nyan tatamong Makkah hana taihram kan hareuem dosa. Udah peugah mah hana cara darurat, hana wajéb haji. Tanyoe tapaksa droe jak keudeh. Lagi haji hana wajéb di tanyoe. Nyan hana trok watée lom hana wajéb kan? Man tapaksa droe sehingga ngon cara ilegal tajak. Sehingga na nyang musibah baroesa kan, ureuëng Madura meuninggai. Sebab lawét nyoe keutat that pemeriksaan haji. Göt pakai drone rot ateueh. Rot ateueh iperiksa. Han lupa tamusom. Nyang uroe kan jeuet tajak jalan tikoh. Ni bai pantau rot ateueh kan terpantau mandum. Iba? Nyan ni na meunyoe lam bab haji na bab ihsar wal fawat kan. Ihsar wal fawat berarti tanyoe dikeupung, nyoe surah jameun dikeupung hai bi tamong. Lagée Nabi lé geuihram di Hudaibiyah, ka hanjeuet tamong Makkah nah. Ha, ti ihsar wal fawat, tahalul. Tahalul, tengok ju bayeue dam. Bayeue dam nyan. Di ujong dam. Na cit baroesa ureuëng cét lôn mah na peugah droe geusoe. Ka lheueh geuneuk ihram han leupah tamong Arafah. Sampai ka uroe raya, hana leupah tamong Arafah. Ka luput watée untuk wukuf. Watée untuk wukuf sampai ét malam na kan, malam raya meunan keuneuk menjelang suboh ka abéh watée wukuf na lé. Ha, di solusi jih gobnyan ka leupah geuneuk ihram haji ifrad lom. Nah, berarti ka keuh geugunting ôk laju untuk geutahalul dan payah sie dam. Cuman dalam fikih, ha, na khilafiah ulama, meunyoe pendapat kuat, wajib qadha thon ukeue dan alal faur. Nyang pendapat meugabe hana wajib qadha alal faur. Ti kan payah jak lom thon ukeue, meunyoe jak ilegal lom lagi, ha, lupa tamong lom tu. Inoe mah hana teupeue peugah kondisi lagée nyoe. Nyoe na persoalan baru dam nyan tuh jeuet bayeue di Indonesia. Nyan meunyoe lam peuet boh mazhab hana pendapat nyang membolehkan. Sabab dam nyan khususiat keu tanoh hareuem. Jadi lé pemerintah Indonesia diusahakan dam bayeue melalui Baznas, transfer péng lam rekening, pemerintah nanti ibloe kaméng ijok keu warga Indonesia nyoe. Keu ideh di Arab lé bayeue. Nyan lé kai berlaku thon nyoe jan ada pu. Nyan, meunyoe fatwa MUI lôn kalon dua goe kai lakée fatwa lé pemerintah, mandua goe keputusan sama. Kecuali meunyoe na ulama-ulama kontemporer yang membolehkan dasar ijtihad baru ateueh maslahah mursalah. Ha, tapi nyan keuh menentang ngon nas dum, dalam Al-Quran, jelas, sareh geuibarat keu tanoh hareuem kah? Ha, di menentang ngon nas. Menentang ngon nas. Ha, oh, nyan jeuet tamat fatwa-fatwa baru nyan. Kan. Iban? Ada datang mai patéh cit. Mesti datang mendengar kan. Ah, kaki lagi yang hana tahu patéh. Sama lagée tatueng tayamum lam, peukheun lam nyang beusawat cit. Itu dah peugah, peugah aju lé, nyang peugah aju bak kursi, peugah aju bak kursi. Nyang peugah ngon tanoh, peugah ngon tanoh. Sabab meunoe, tanyoe tamarit di luwa lôn kalon han lagut. Teutap jih gob ka ipeugét standar operasional. Uroe nyoe pengelolaan haji nyoe persis lagée sistem pengelolaan wisata. Jadi na SOP jih, pakai SOP wisata. Miseue jamaah ban trok nyoe peue lom nyang harôh geulakukan. Nyan bèk gapike lé keu bagasi, bagasi ka na sauro, nyan tugaih lam bus. Jadi watée berlaku standar operasional nyan, kadang-kadang meulanggeh bacut ngon huköm-huköm agama, ateueh nama na ureuëng nyang tem berpendapat jeuet, walau pendapat nyan kadang-kadang syad, nyan hana that dijak pike lé pemerintah. Ipeujalan laju, nyang penting na ureuëng peugah jeuet. Walau nyang peugah jeuet nyan kadang-kadang ureuëng-ureuëng dudoe enteuk, na meulanggeh ngon fatwa awai. Paléng tanyoe meunyoe taneuk amai lagée surah lam kitab, tasiasati mantong. Cuman na nyang harôh takorbankan watée tasiasati, kadang-kadang habéh péng tu, contoh jih meunoe. Inoe watée neuk puwoe ureuëng dari Makkah, dari Mina u Makkah, nafar awal. Lam kitab fikih tabaca, nafar awal nyoe boleh selama tanyoe harôh meninggalkan Mina yoh gohlom mata uroe ilôb. Meunyoe ka ilôb mata uroe, wajéb mabit malam nyan dan wajéb rhom singoh. Meunan. Inoe sistem pemulangan jamaah haji, karena idéh mungkin kepadatan dan macet, trok bus meuseu asa. Nyan trok bus asa boleh jadi barô beurangkat poh 9 malam. Dang preh ureuëng peunoh bus, dang iteubiet ilée ka teujadi kemacetan, ka iba meugreb. Nyoe aturan lam fikih, meunan ka meugreb ka wajéb mabit malam nyan. Tapi lé pihak penyelenggara haji nyoe hana meudawa awaknyan, karena jamaah ka ipeuék lam bus, hana lé jak amai surah, oh, droen payah treun lom, mabit lom droen karena ka meugreb. Teutap ipuwoe jamaah nyan. Nyang mangkai puwoe, tanyoe ka geutaim droe, singoh tajak ngon taksi, taroh nyan marah mantong. Nyan cara tasiasati keu. Nyoe tapeuteupat nan han lheueh tanyoe cit. Tak meudawa meunan tapeutheun surah kan, han lheueh tanyoe. Ka geutaim mantong, im tawoe dah, tapakat jak lom teuk. Lôn rasa watée 2022, watée jeuet keu pembimbing haji, mai lôn untông bacut karena masa pasca Covid jamaah 50%. Jamaah haji Indonesia hana trok 100 ribée leubeh, 50 ribée sagai. Dah hana lansia, han jeuet jak lansia teuh nyan. Jadi kamoe watée peurintah cok nafar sani, ipakat woe awai. Rhom jamarah beungoh meunyoe lam mazhab Syafi'i kan han sah pendapat muktamad, jadi pendapat, peurokon, sebahagian ulama peugah sah. Atau tataklid mazhab Hanafi. Watée nyan kamoe ipuwoe poh 10 beungoh. Poh 10 beungoh gohlom zawal, mulai tamong watée rhom jamarah. Karena ramé jamaah nyang lôn bimbing ureuëng meurunoe bak Teungku, ureuëng Aceh Utara tu. Ureuëng Aceh Utara ngon ureuëng Teumieng. Rata-rata bak Teungku Dayah meurunoe manasik. Geukheun keudroe lé ureuëng nyan, na, ka lôn nyang bakat. Hana peue abi tawoe ju, enteuk asa tajak lom keudroe deungon dapak tak rhom jamarah. Keubeutulan hotel kamoe sikilo 800 meter sagai jiôh ngon jamarah. Hana that jiôh, hana trok 2 kilo. Di meunan bang geukheun keudroe gata nyan, lôn iyakan aju, oh, ka beureh di meunan. Kamoe lheueh suboh ya éh. Ureuëng laén ka biasa rhom jamarah deuh. Kamoe ya éh lheueh suboh poh 9 siap-siap woe keudeh hotel. Menjelang asa jak lom dapak rhom jamarah. Ami lagée aman na, di tasiasati mantong bèk tapeukaru. Apa mai tapeukaru meusti tapeugah, taprotes kan nyoe hanjeuet puwoe jamaah gohlom zawal hana tamong watée rhom jamarah. Nyan awaknyan pi imeukreueh. Nyan hana jeuet neutem woe neumita bus keudroe ninteuk. Ha, manfaat neumita nyoe sidroe dua droe jeuet tapakat taksi. Ureuëng na 300 saboh kloter, 300 leubeh. Hana dapat mita bus, ha. Jadi teuntèe lagèe nyan payah tasiasati kheun, bèk tabantah lé, ta-eu ju. Ha, tapi jamaah tanyoe enteuk payah tajelaskan. Bak inoe sistem trok keudeh u Arab meugalon le kadang-kadang nyang hanjeuet tamat lé lagèe peundapat rajeh lam kitab. Payah tadong peundapat mukabil. Contoh nyang seuring that meusti lagèe watèe rhom jamarah. Kan biasa tanyoe geuyue rhom jamarah ureueng syik teuh nyang ka leumoh éh geujak meusti. Na lansia sajan teuh. Nyan meunyoe peundapat kuat, barô jeuet rhom jamarah keu gob, babeh ilèe man lhèe boh keudroe. Nyoe tapabeh ilèe man lhèe boh keudroe teuh, ula, wusta, akabah, hanjeuet tariwang dari ateueh keunoe likot. Idhôt teuh lé polisi nyang jaga nyan, payah tatreun lé u yup. Tatreun u yup, tabalek ilèe karab 2 kilo, barô taék lam raksot. Kok hék lagèe nyan, nyoe na lhèe droe tarhom ata gob, lhèe goe nyoe ék treun. Ha, tadong bak peundapat nyang peugah, lheueh rhom ula keudroe, jeuet rhom ula keu gob. Rhom lé tujoh goe ula keudroe. Nyan tarhom tujoh goe keu ureuëng syiek nyang ék geujak bak jamarat. Nyan barô beuranjak bak usta, tarhom tujoh goe keudroe, nyan tujoh goe keu ureuëng syiek, nyan barô beuranjak bak Aqabah. Nyan peundapat meukabe nyang peugah jeuet meunan. Nyang peundapat rajéh lam Mahli hanjeuet nyan, musti babeh lé man lhée keudroe, barô balek lom keudeh. Kami tadong tapiké peundapat rajéh nyan kan, masyakkah. Ha, pada tariwang sabab hanjeuet tabalek rot ateueh, iparoh dah, asai ka meubalek keue nyang ka itarek ju bak bajée, yue haji keudeh jiparoh. Pada trok u yup lé, trok u yup tabalek keudeh rot pintoe tamong sot lom. Jadi le trok keudeh u Makkah nyang kadang-kadang payah berpegang di peundapat meukabe, han leupah tabeutheun ngon peundapat sa. Hai jeuet nyoe sidroe, demi tamé jamaah ka hase ju. Lam kawan nyan na ureuëng nyang leumoh deuh. Nyoe sidroe teutiga, nyan hana tanggong jaweueb sapeue, hana masalah. Taiktimad lagée peundapat kuat laju. Nyang ka pat tapiôh. Jadi na baca kitab jih bacut nah. Haji nyang lé Allah. Ha, penting. Na lôn baca dupak lé pih ulama kontemporer, kon ulama dudoe. Geutuléh lam kitab gobnyan. Geukheun gobnyan, ilôn yoh gohlom lôn jak u haji, nyan lôn agak kreueh, nyoe kon lagée peundapat kuat hanjeuet. Nah. Tapi teunyata ban lôn jak u haji, lôn kalon ideh keusukaran-keusukaran nyang na i lapangan, droe lôn kalon amai peundapat laén. Berarti nyang keusimpulan pu, kadang-kadang peundapat kuat nyoe tanyoe ateueh balée sagai, ateueh balée nyan tapeutimang nyoe hanjeuet, beulagée azhar, hanjeuet beulagée asah. Untuk lapangan geutanyoe lé nyang dong rot meukabe. Apa? Ya. Oke, ya. Ham nyang kuat berarti dari Mina Arafah tepak jak. Meutabeuet lam kitab peunan Idah Manasik Haji geupeugah lé Ibnu Hajar teumasuk bid'ah makruhah jak u Arafah lé tamong watée. Tanyoe pajan mé Arafah malam kah? Malam ka taéh Arafah, tamong watée wukuf singoh. Nyan bid'ah nyan. Ha, bék tarawih lapan tok, bék tarawih 20 tok bid'ah. Nyan bid'ah sinan. Teumasuk bid'ah makruhah lom. Sabab Rasulullah geutarwiyah beungoh uroe 9 Dzulhijjah, geubeurangkat dari Mina geujak keudeh u bak saboh teumpat nyang intang ipeugét Masjid Namirah inoe. Lheueh zawal barô geutamong lam bumoe Arafah. Itanyoe kon uroe 8 ka tabeurangkat u Arafah. Malam 9 ka nyang Arafah tanyoe taéh. Padahai itamong watée wukuf singoh lheueh zawal. Nyan bid'ah, tapi karena sistem perjalanan haji inoe hana mungken ipeugét sistem imé ureuëng u Mina, nan diintat u Arafah, di Arafah ipeuriwang lom Mina, jadi terjadi kemacetan. Meurasa mantong nyang saboh arah kiban macet. Maka inoe sistem haji dari Makkah imé bak jiôh ilée u Arafah. Di Arafah barô ureuëng riwang keunoe Muzdalifah, Muzdalifah keunoe Mina. Mina keumbali toe ngon Makkah jih. Tapi karena tarwiyah nyan na geupeubuet lé Nabi, pihak pemerintah tetap ditawarkan lom kalon. Tawarkan na jamaah nyang ingin cok tarwiyah. Ha, meunyoe na, meuseu na saboh moto, nyan teuk dibi fasilitas, dijok pembimbing ibadah sidroe untuk peungon jamaah. Tapi rata-rata ureuëng hana geucok tarwiyah. Rata-rata langsung u Arafah jih keudeh.